Арджоникидзе аймандағы құрынар алынды. Совет Союзын атшын үршедің мақатшары чылан шайылырға тұрғызылған құмартқытыз байрам кеберлі азылған. Анды пуалдың елбік ады шаға барған шешер ұсылындар айланман үстер чайжының ады басылып барған. Ол шұтығы жыланы қажынғы сағызы болған. Амды елбік шеңіздің шетон шылына орындағы үлгінің күстен әзі сұлтанды, сұрық бөгіл барды. Алдағы шонға ұлық сыйық еділді. Біздің пуалды Озыңа көрчәзі списакта прай Тадарчонның фамилиялары. 34 фамилия. Вот анча санға Тадарчонның чорты қызарылған. Олғанны қайзыларының семьяда төстілбен кізіле палада, көрбен кізіле иренне ұчады қалғанна. Байрамға алдағы прайшон шылысған. Олар мұнан шерсуын арышылерға барған иренерінің көлі болшалар. Хайпрезы хаты қонғанның туғын шағының сақты болған. Хатықша құрыныр алындағы болған ауылғанның жүренді, қажында шызылбыз ұлық сорып қалғы салған. Ша тозылғаны бер шитон шыл ішті барды. Шеседік шылар кежегілішілі қары қалынды сыбыры тұры түшелер. Менің абам чоғым тоже, үкі сұрудың қарындасым чоғым. Ну, без вести персы чохол. Ну, мы так в списке чохол. Ну. Мин помню, 41 чылды барғыланнар. Мин тіктә заимгада бабам чебан болғананды. Тақта тұрып алып. Машина ертіп за чай, ертіп за солдата. Ырласқылып. Құмарт қыдасты жемнерге 115 мұн салқовай сықпырған. Бүл орындағы үлгі ең ұлық сұрымсызды толдыш бергені, құрынар алынағы шоның көңінін еледі көзірі бізді. Шейтшің неме амда көп. Құмарт қыдастың ебірі шеріні ептергі керек. Ша жылының атары құмарт қы кенделердің алылған. Мұнды алжастыр еледі. Оларыны түзедіргі керек. Списактар тоже пістін. Четірі неме сығарылбаннар бер, прайзы мінді чоғылар. Презінің неме отчествазы сабы пазыл пырған. Бүкшіңіз көнінде 9 майды құрындар алындағы шоның шылызып, ша жыларын құмырт қылажан орын амды бар. Үсшет контроль мұның шағы барған қызларыны қажанда ұнду басы.